Aja tasappa alebbirengnge ri waramparangnge, nasaba iyatu waramparangnge anu cappu. Aja tasappa alebbirengnge ri pangka nennia jabatangnge, pangka jabatan ada masanya. Aja tasappa alebbirenna ri kanja'na tappae, iya tappae engka to paggangkanna. Na iya kasappa alebbirengnge ri kanja'na sifa nennia ampe kedota. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadah fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa qala aidan fi ayatin ukhra, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Hadirin hadirat jamaah takziah, insyaallah dimuliakan oleh Allah. De'gaga seddi gau kajajiang ri lebo'na iye tanaewe sangadinna elo ullena Puang Allah Ta'ala. Tapahammo ko mabbasogi ka? Oh, gimana mua? Termasuk pertemuan kita pada malam hari ini, semua sudah direncanakan oleh Allah. Lalu kenapa kita hadir takziah pada malam hari ini? Minimal ada tiga tujuan. Yang pertama adalah untuk menghibur orang yang tertimpa duka. Ahadireketta ri lalenna iye wennie palesui sumange'na keluargana almarhum. Nasaba iyaro narekko napolewi tauwe amatengeng, mesti masara. Narekko tomatoae mate, masara ana'e, ana' mate, masara tomatoae. Lakkai mate, masara benewe. Mate benewe, masara. Manessa mo masara lakkaita ko mate. Iya. Iya, masara lah. Apa buktinya? Rasulullah saja ketika meninggal istrinya, maladde masara Nabitta. Terutama di malam pertama takziah, malam kedua, malam ketiga. Iyana perlunna he assisompungetta mabbali bola. Hubungan silaturahim. Narekko engka to mate, de nulle di keluargana cialeta bang murusu iya to matewe. Na iyakiya bahkan ada hadis Nabi itu, iya sipato'e passadia anre ri esso amatengenna seddi tau bali bola. Saya melihat ada satu daerah, satu majelis taklim di sebuah daerah, maka situi majelis taklim ini. Asal engka warga mate koro, masseddi majelis taklimnya alena jokka passadia anre ri bolana to mate. Itu juga bagus. Ya. Ada itu tujuan yang pertama. Tujuan yang kedua kita hadir takziah, Bapak Ibu, adalah untuk mengingat mati. Saya dan kita semua yang hadir ini itu tinggal menunggu giliran dijemput oleh malaikat maut. Kalau saya tanya Bapak Ibu, siap nih kan dijemput malaikat maut? Siap nih kan? Siap aja. Saya ulangi lagi, Bapak Ibu sudah siap menghadapi mati? Ada berubah. Tadi bilang siap. Oke, sekali lagi saya ulangi. Bapak Ibu sudah siap menghadapi mati? Siap. Memang susah dijawab. Kenapa susah dijawab? Karena siap atau tidak, rela atau tidak, mau atau tidak, ketika sampai waktunya. Ayat yang saya bacakan tadi, "Fa iza jaa ajaluhum," yekko poleni ajjalenna seddi rupa tau, "la yastakhiruna sa'atan," de nawedding ipaddimonri namuni cinampe. "Wala yastaqdimun," de to nawedding ipaddiolo. E Puang, cauna tuo mate bawana, de wedding. E Puang, mega waramparakku, mega agagakku de ponikmati, palamperi umurukku. Tapi saya doakanlah Bapak Ibu yang hadir, mudah-mudahan umurnya sampai 300 tahun ke depan. Amin. Ah, jangan takut, amin. Kira-kira 300 tahun ke depan, aga melo tapelo? 70 tahun, 80 tahun, 85 tahun, cau manenni. 105 tahun, de gaga, siliweng-liweng parengngeranna, silalona ipanre nasengngi de. Maulu ni. Apalagi 300 tahun, itu membuktikan bahwa kehidupan dunia ini memang serba terbatas dan memang hanya singkat. Itulah kata Rasulullah, "Al-a'maru ummati ma baina sittin ila sab'in." Umurnya umatku antara 60 sampai 70 tahun. Wa aqalluhum man yajuzu zalik. Cedde'mi mulle rapi koro. Berarti lebih mega 70, lebih mega enneng pulona. Maka ibu-ibu, oh ibu, oh ibu. Kira-kira yekko siapni pale mate, pertanyaannya kemudian, tappa mate tongenni ye wenni. Bahasana iya pole Sengkang, de jamina kada lettu kaga Sengkang matu, kaga jamina lettu ka Sengkang. Jadi meto mana mate. Ada jaminan saya sampai di Sengkang? Tidak ada. Satu detik ke depan kita tidak tahu apa rencana Allah. Tiba-tiba tappa mate matu pun. Kira-kira ditona gaga inretta deppa tawaja ina to mate. Detona gaga? Contoh, contoh ye. Kira-kira ko tappa mate ki wenni detona gaga inretta deppa tawajai? Oke. Kira-kira ko tappa mate ki matu ko wenniwi, detona gaga bali bola tewa sisala? Dena gaga. Tapi biasa ki meta sisala mabbali bola? Tegi monro. Kira-kira ko tappa mate ki matu ko wenni, detona gaga agaganna te fura tenra depa tafalesu. Contoh ibu-ibu minreki bowong dengan alasan pinjam 3 hari, 4 hari, magi na siuleng depa nalesu, aga tataja depa tafalesu. Ya, kalau lupa ya memang ada alasannya. Tetapi ingat, tiba-tiba mati kena depa tafalesu agaganna tauwe. Kira-kira Bapak Ibu sekalian, ko tappa mate ki wennie, deto gaga tanana te sijakka dua jakka pura yala. Na de nifalesu. Kira-kira bola isalewe, kendara isalewe, tanya toga appunna-punnana te pura dinikmati na depa nadampengi tauwe. Kira-kira kalau saya bertanya, Bapak Ibu sudah siap menikmati? Siap tidak? Apa pun itu masih lama. Oh, Ibu. Itu na biasa jokka ki botting eta parikanto pepana tete tappa pau. Kira-kira. Coba. Na de gaga, na de dipertanggungjawabkan, Bapak Ibu. Ada satu kisah yang sering saya sampaikan, bahwa engka tau di akhirat dia masuk dalam neraka itu. Kenapa? Jama-jamanna ri lino matteke aju. Dia bawa kayunya orang dengan kuda yang dia miliki. Pura nateke ajunna tauwe, lolongeng gaji halala e gajinna. Tapi magi nattama ranaka, bukan karena ia tidak sholat, bukan karena mengganggu tetangga, tetapi nasaba sewwa wettu nateke ajunna tauwe manre pao. Pao idi pao. Ya. Na wettunna manre pao, engka cedde massella ero paowe ko isinna. Gangkanna nale cedde ajunna tauwe ero nateke. Nale ajunna tauwe sebagai passuleng isi. Na iyanaro pattama ranaka nasaba nallufemmi lo hallala'na iyaro namai passuleng isi. Oh, jamaah. Apa mulai itu pada masalah? Anu cedde. Iya. Jadi, pekkogani pada carana ini, Pak Ustaz? Itulah adanya taubat. Allah kasih kesempatan. Iya, boleh kongka appunna-punnanna te pura riala, apa lesui? Bapak-bapak yang hadir, mungkin wettutta SMA betta-betta riolo, cedde betta riolo. Aga buttina betta riolo, biasa manre sanggara ko kantinna sikolae, lima nanre, ta dua mi nawaja. Lo pegaro tellue. Nasaba napasiompe ro siddi, napasiompe tero tellue, jadi ta dua ba irita. Kira-kira purani kata waja ero ottiro, sanggara ero. Makanya Bapak Ibu sekalian, aja mua tamaladde lellungi asogirengnge narekko appunna-punnanna mi tauwe. Oh, Ibu. Nappa tu biasa makkedaka, idi makkunraie aggayaki sesuai kemampuan. Aja lalo taggaya sesuai kemampuanna bali bolae. Najinnamaki inreng. Betul apa tidak? Oh, Ibu. Namo cicci biccu tapake lo bottingnge. Tapi naita bolata te mattingka, otota makanja, galutta maluang, namo cicci biccu tapake makkeda tauwe ko bottingnge, tongengngi biccu matana garamna iye. Mega mopa ko bolana de napake, napoji mettomi yang sederhana itu mega gaganna itu. Tapi namo gangka sikku foto buronconge tapake. Tapi naita bolata te cakke, po samanna lo maruttu addengenna. Na mesti sibici te makkeda nigangngare si ulaweng ninreng. Betul apa tidak? Apalagi yekko gangka sikku foto buronconge, na iyaro yolota tudange engka inretta koro. Dega mumasiri. Betul apa tidak? Makanya hidup ini sederhana saja. Orang tahu siapa kita, Bapak Ibu. Dan ini yang akan kita persiapkan, apa bekal menuju kematian. Kita menjadi pejabat misalnya. Ye karo melo yattuangi manci pejabat ki nasaba pura mani sogo tena pitteki. Oh, Ibu. Apakah yang kita banggakan dengan menantu yang cantik, weh, manettukku cantik ladde, tapi de nassempajang. Oh, Ibu. Pilih mana, cantik tidak sholat atau tidak cantik tapi sholat? Iya. Lengngi pilihan ya lah, lengngi teppu. Watanna Indonesia. Makkedaki pilih mana, cantik tidak sholat atau tidak cantik tapi sholat. Malah dia jawab cantik dan sholat. Manessani melo manaki makro. Tapi pilihannya cuma dua. Saya ingin ibu mengatakan, "Saya memilih walau tidak cantik tapi sholat." Apa artinya? Karena ukurannya adalah sholat. Sicantik-cantikna makkunraie, yekko de'na pakalebbi keluargana lakena, de gangkanna itu cantik. Betul apa tidak? Sebagaimana sigerta-gertana buranewe dalam kehidupanna, tapi de'na hormati keluargana benena, de'to gangkanna itu gerta. Makanya Anre Gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad berkata begini, "Aja tasappa alebbirengnge ri waramparangnge, nasaba iyatu waramparangnge anu cappu. Aja tasappa alebbirengnge ri pangka nennia jabatangnge, pangka jabatan ada masanya. Aja tasappa alebbirenna ri kanja'na tappae, iya tappae engka to paggangkanna. Na iya engka sappa alebbirengnge ri kanja'na sifa nennia ampe kedota." Akhlaknya itu. Nah, ini dia dimuliakan oleh Allah. Maka siapkan bekal. Minimal tiga dijaga kalau bisa salama. Pertama adalah akidah la ilaha illallah. Itulah maknanya masuki ri bola tabaca bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu, dengan nama Allah saya bertawakal, berserah diri pada Allah. Tapi mega tau ri bolana ri wettu massuna nabaca bismillahi tawakkaltu. Tapi mangote lalo ko jembatangnge, leppasi makkabbiang tello. Biasa kan kamu apa karo? Lagi mana? Hah? Ya. Magi takkabbiang tello, aga jawabanna? Ye, ko de wabbiangi naseng tello e, malase anana utiwi. Jadi terkadang ini timunna mi ero tauhid. Timunna mi mappassewa tapi pangkaukangi. Itulah artinya makna hadis Nabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi paccappura adanna nasaba la ilaha illallah, berarti makanjai ateka'na namate, suruga tawana itu. Itu pula keyakinan kita, Bapak Ibu, selama semuanya adalah Islam, insya Allah mati ke ri gongkana aselleng dalam keadaan Islam, dalam keadaan la ilaha illallah, tamaki suruga. Alhamdulillah. Ya, insya Allah mati ki Bapak Ibu, tama maneng ki suruga. Bisa suruga mana ya? Alhamdulillah. Ya, cuma nanti kan ada yang langsung masuk surga. Tapi ada juga umat Nabi itu transit di neraka dulu. Nanti setelah bersih baru diangkat masuk surga. Bapak Ibu, kira-kira kita yang hadir ini langsung masuk surga apa transit dulu? Lo tuh langsung. Ye, sitonga-tonganna e kua loki sa langsung. Tapi tegini dosana iye timue, biasa ki ka maggosip. Kira-kira maggosip langsung atau transit? Jawabannya. Tegini dosana limae, dosana ajewe. Kira-kira bapak-bapak, saya mau tanya, biasa ka taballe beneta? Malena, oke. Oh, biasa. Tapi biasa to ka taballe lakketa. Kira-kira yehe belle-bellewe antara pasangan saja, kira-kira purani melo addampeng? Nah. Iyanatu nengka tau magini jamin tama ku suruga Nabitta, salah satu amalannya, iyana melo matinro, e Puang, taddampengi dosaku. Nennia e Puang, waddampengeng toni sininna dosana tau madosa iya ria ri lalenna iya essoe. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah menjaga la ilaha illallah. Degaga puang risompa, makkeyakini degaga mappelasa diyakini mappamate, mabbere dalle, mappasau, mappamate, illallah sangadinna Puang Allah Ta'ala. Itulah tauhid. Yang kedua adalah syariat. Salat. Alhamdulillah, tadi saya salat Isya, masjid kita alhamdulillah maruwa bere jamaah. Alhamdulillah. Ya, mega masigi megangi alirinna na iya to mabbere jamaah. Alhamdulillah, masjid kita, masya Allah. Ya, apa sitonga-tongan itu masigi e mancaji penilaian. Saya teringat ada nanre gurutta Kiai Haji Abdul Malik Kalibelawa, ko loko mitai nak seddi kampung makanja'na iyarega narena, dua battatangnga. Nomoro seddi tangngai masigi'na. Yang kedua tangngai lise'na masigi. De nakkeda tangngai lalenna, tangngai bangunanna kantoroe, dua mutangnga. Nomoro seddi tangngai masigi'na. Alhamdulillah masigitta maluang macakka. Ya, mega to masigi, alasanna mapettanni, tottama matu WC-na. Mega to ero de naperhatikang ero panitia. Saya banyak singgah di masjid itu, kato masigi wita, dega palla cattangana. Tacoba ri bayangkai, ko bangsata melo buang air, idi tona maddengke, idi to pattahangi pintu. Kira-kira maga modeletta. Apalagi ko mabela-bela toni pintunna, ya, pekkogi carana. Padahal hanya sebatas paccala palla cattang. Iya. Terkadang orang lupakan. Engka to WC wonro leppa, de maneng kasi paggantunna. Gantungan baju di situ. Gantungan apa? Celana tidak ada. Padahal bangsaku, banyak istirahat di masjid membutuhkan. Ta coba dibayangkan, ko de'ga paddatun, bangsaku dengan pakaian begini masuk di masjid, kebetulan mau buang air besar, ditaruh di songkok ikut. Pemadengki naro. Engka toni HP kue. Engka toni dompe kue. Engka toni sulara kue. Kira-kira pekoni carana lo mabbissa. Coba hanya sekedar paddattu ini. Jadi, segala ada sesuatu yang kelihatannya kecil, tetapi itu sangat berharga. Yang kedua, tanna lise'na masigi. Bapak Ibu sekalian, hal yang mendasar dan harus dijaga adalah sholat. Dan itu sangat penting. Ibu pertama ke surga, pekko carana kita masuk surga kalau kita sempajang. Bukankah Nabi mengatakan, "As-sholatu miftahul jannah," naiya sempajangnge paggoncinna suruga. Jadi, Puang pattamaka suruga, pegau'i laleng-laleng weddingnge nasabari to tama suruga. Sholat. Onro de'na wedding sale sempajangnge, ya malasaki na to massempajang, de' tulle tettong tudaki, de' tudang leuki. Menutup aurat, alhamdulillah Bapak Ibu, menutup aurat dengan baik. Saya kemarin membawa jamaah haji plus 178 orang, lebih banyak perempuannya ketimbang laki-laki. Saya selalu pesan, ibu-ibu jamaah haji, kalau pulang dari tanah suci, tetaplah memakai jilbab. Karena pakaian haji sesungguhnya adalah menutup aurat. Cuma biasa ma ya hera, ko to siruntu na ko botting ero, biasa ni tana songko e nappa te gemma e lo yolo. Nulle de' to gaga apa ko kampong. De' to nengka wita. Apa nappa buta lo kue. Pole pega dasarna iyaro na tana songko e nappa te gemma. Sekali lagi, Bapak sekalian, saya tidak melarang ibu-ibu pakai songko, saya tidak melarang. Tetapi cobalah memakai songkok, tetapi tetap tertutup auratnya. Jadi pahami, tania songkokna bermasalah. Karena itu adalah tradisi, apalagi pura ipatoppoki ko purana, purana ro bokko, pura ipatoppoki ro. Tapi yang harus diperhatikan adalah menutup auratnya. Bangngi te de' nassempajang, de' napada ko, insyaallah. Ibu-ibu passempajang maneng. Onro passempajanna asala jokka bottingnge namo siappu majjeppu asala bangngi tae. Lebih rasale bottingnge daripada terlambat massempajang. Betul apa tidak? Betul mo? Iya. Pagguru anakta massempajang. Saya sering mengatakan, lo pega mana iyaro? Contohlah kecil kita sholat tadi itu, saya tidak menemukan ada anak usia SMA, anak usia SMP. Inilah pentingnya Bapak Ibu, bukan cuma kita sholat, tetapi anak tahe SMP, SMA. Ya, itulah bagusnya pondok pesantren. Ya, kalau Bapak Ibu punya anak, masukkan anaknya di pondok pesantren. Magi di pondok diajarkan sholat, sholat berjamaah, engka pembinaan teddui. Coba. Ya, ko de' nassempajang anak, apa mau diharapkan? Lo mani botting nasuro massempajang, baco, assempajang, sempajang, baco. Lalu ti pabbotting na siminggu mani. Sempajang baco. Makkeda la baco, indo aja na iya tapada itu ambokku tapada. Pa iya ambokku purani ha botting na de' mana sempajang. Ternyata ambokna la baco de' to nassempajang. Masussani. Yang kita butuhkan anak-anak yang jujur, Bapak Ibu sekalian. Kita butuhkan ero anak-anak malempu e passempajang na malempu de' napabbelle. Tapi mareddi tu malempu anatta e ku indo'na mopa pabbelle. Oh ibu. Oh ibu. Pacce kalau pasae indo aja macce limpo bakso. Lesu pole pasae de' nalinga bakso na. Pada siruntu pabbulu bakso makkutana naka. Mane tellingka bakso ma, dapat-dapat ko nak mate pabbulu bakso. Mabbelle silalona karena hanya ingin menyelesaikan masalah. Sisenna nasuro anakna lo mangaji, jokko mangaji na. De' na metteng kellesu. Mai mulesu de' mangaji, dapat-dapat kita mati guru mangaji. Padahal talle tuona. Jangan biasakan mulut berbohong, Bapak Ibu sekalian. Menjadilah orang jujur, taroki maperri ko malempu mopi. Taroni to mabbaju baru, Ibu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Taroni to mabbaju baru, yang penting wajutta mutapake. Daripada milla-illa jokka bottingnge na ulawenna bali bola nenreng. Aga gunana anunna tauwe yaggaya. Hidup ini singkat, Bapak Ibu sekalian. Tidak lama kita di dunia. Maka perbaikilah sholat, menutup aurat, puasa Ramadan. Bagi ibu-ibu yang belum terselesaikan puasanya, pasalasaini magatti. Haji bagi yang mampu, aja mo tapassai. Kalau mau mendaftar haji, daftarlah haji menunggu. Jangan berangkat haji bukan dengan visa haji, dia mau wukuf. Maka jangan dipaksa. Nah, itu syariat. Nah, yang ketiga yang dijaga adalah akhlak. Ampeki do madeceng. Coba lihat, maga-aga hubungatta mabbali bola. Detto na to sisala mabbali bola. Apa engka kejadian Bapak Ibu, seddi masigi nonroi massempajang de nasiwada. Nulle ko faria detto gawe. Akko mi niga diteppu. Onro na bencinna bali bolana tama masigi e, bukan saf yang kosong yang dia lihat. Aga pole naita, tegi monro tatto bencinna. Yekko kanangi bencinna, kiri alena. Ko kiri alena, kanan, kiri bencinna, kanangi alena. Onro cana siruntu, padahal seddi masigi nonroi massempajang. Engka maneng engka sewettu pada terlambat maneng massempoi. Dena ga saling memperhatikan, apa mappari-pari sidappe aku meni massempajang. Aro purana mabbere selleng Pu Imang, napatterru sempajang alena. Ketika dia memberi salam, "Assalamu," la bencinna naruntu. Dia tappa luppe. Ati aga tu pada mupunnai. Coba. Makanya, Bapak Ibu sekalian, Nabi mengatakan begini, "Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum." Tania bentukta, modeletta, tappata. Naita Puang Allah Ta'ala, maputena, mabolona, mapancena, matanrena, madokona, macommona. "Wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Yang Allah lihat itu adalah hatimu dan amalmu. Oh, Ibu. Ko siruntuki sahabatta ko lalengnge cawaki. Na de'na cawa sahabatta ro, maka lalle'na tasedding. Berarti perlu mopa ipaccingi atitta. Jokkaki gau'e, appegaukengnge, naundaki tauwe, natojokka ri appabottingenna, atau hadir dalam rangka acara takziah seperti ini. Ternyata siruntuki ro punna bola, de'na bati-batiki, maka lalle siga tasedding. Maka lalle tasedding. Iya manenna perlu dipakanjaki ati. Cawaki na de'na cawa te, loki ga pasa, he, cawako, cawako. Loki pasa. Eh, mana mucawa, mana mucawa. Kita senyum itu sedekah. Dia senyum, dia juga dapat pahala. Kenapa mestinya senyum ini yang seharusnya berpahala sunnah, manengka nasolangi atie hanya gara-gara de'na cawa ero tau. Inilah pentingnya ibadah, salat saja bukan cuma ikhlas dalam salat, tetapi senyum juga itu harus ikhlas. Inilah pentingnya, Bapak Ibu sekalian. Yang Allah lihat itu hatimu dan amalmu, amalan. Omege passidekkata. Makanya ada ayat dalam Al-Quran, "Innalladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur." Dalam ayat ini tiga golongan yang tidak akan merugi, "Innalladzina yatluna kitaballah," orang yang selalu membaca Al-Quran. Bapak Ibu sering baca Al-Quran? Sering. Lebih banyak baca Al-Quran atau Facebook? Lebih banyak? Namo to apa ma Facebook to? Ma TikTok to? Angaji ni. Di saat di akhirat, suami tidak mampu menolong istrinya, istri tidak mampu menolong suaminya. Apa kata Rasulullah? "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Bacalah Al-Quran, sesungguhnya Al-Quran itu akan datang di hari kiamat menjadi penolong bagi orang yang senantiasa membaca. Angajiki. Makanya program satu hari satu juz itu bagus. Tudang-tudangki mangaja tu malontong. Pura si HP, cappu si casna HP-na, televisi si. Cau toni manontong, mattekka si bali bolana, massanggara, makkita utu, maggosip. Iya. Pura si ero, jokka si. Baca Al-Quran. Yang kedua adalah wa aqamus shalah, orang-orang yang mendirikan salat. Onro pentingna sempajangnge, Ibrahim alaihissalam ketika meninggalkan istri dan anaknya itu di dekat Ka'bah, dia berdoa, "Rabbana liyuqimus shalah." Itu agar mereka mendirikan salat. Bayangkan, Ibrahim meninggalkan istri dan anaknya itu di dekat Ka'bah, biwadin, di sebuah lembah, ghairi zi zar'in, tidak ada tanam-tanaman, tapi justru doa untuk anaknya kepada Allah adalah, "Rabbana liyuqimus shalah," tennapodo beneku anakku massempajang. Itulah pentingnya salat. Jaga akhlak, hubungan terhadap manusia. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa ki mita tau nabenci matuanna? Tega si monro. Aga alasan tabenci matuatta? Cereweti. Cereweti. Dalle ta tu lolongeng matua cerewet. Namo maga cerewetna, depa nasabanding perjuanganna. Oh, Ibu. Contoh ya, alena tampui lakkaitta tu. Alena jajiangi bersimbah darah. Iyanaro nakkeda tauwe, susu sitetti'na indo'e, de nulle palai namoni musoppo wekka betu menre tana marajae. Susu sitetti. Wettutta anana de sala sitetti inyoro. Mage gana. Cerewetni, cerewetna. Alena jajangi napassikola, setelah besar, punya pekerjaan, menikah dengan ibu. Betul? Setelah menikah dengan ibu, kasi tanya indo ambo'na nallinga waju. Tanya. Eh? Tanya indo ambo'na naebbura bola, bahkan melli kendaraan idi benena atas nama, tanya atas nama tomatoanna, teganya hatimu benci. Betul apa tidak? Tappaka mate macca ke tu Pak Ustaz, malemma mani mupau. Nabenneng nasi ko runtu matoakku, namo iko benci toi. Iya tu mi tu na masalah, nasaba loko bati-bati. Prinsip hidup itu wali tauwe nasaba deceng mo maga jana. Apalagi na matoatta saja tu e. Oh, Ibu. Jadi ko massamaki matoatta ri gande lo pasaninga na ri gande. Idi ka tu matoatta. Mana ka kedua-duanya? Lo pura tingkah polisi. Contoh ye, massamaki si matoatta lo gande lo pasai. Na seddi mi motor, lakketta tomi lo makkande. Idi kana kan, ya to indo na kira-kira niga yo. Indo e yo. Ah, iya tu narekko to si cocok indo. Matua. Idi na yolo indo, bosi amma ni mapella so idi na monri bia. Ko to si cocok matua. Tapi ko de to si cocok, lo kalau pe. Iya to mugande indo mu aja mulesu. Pekoni carana, ko bene basani runtu Muhammad. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Seddie makkunrai, de nawedding naccallakkainna narekko lakkai lo malangi indo'na dui. De gaga hakna benewe halangiwi, maccangiwi lakkainna malangi indo'na dui selama kebutuhan istrinya terpenuhi. Kecuali ko de na terpenuhi, baru boleh protes. Tapi selama terpenuhi, de nawedding, he, magi si malangi indo'mu di 500. Ah. Tanya makkunrai, mu burani makkatotu burani benci matoanna. Betul apa tidak? Contoh mi, contoh makkunrai. Mana kan namana tau ero. Batena tu jajangi alena tu tampu anakna ero makkunrai. Gangkanna maloppo massikola cantik mui tau madduta natarima ko. Ye tomi natarima ki barakkuameng mupadeceng. Lalu setelah menikah dengan bapak, coba mita, tanya tu indo'na ambo'na nanasunga. Tanya ambo indo'na nasessaka, idi lakkainna najampangi. Betul, Ibu? Cedde bata salana matoanna, wih, nabenci matoanna. Aro. Iye maneng naparellu. Iye konrulleni pala ijai nasaba deceng ulawenna tauwe iyatu. Namo dega ulaweng tapake, ulawenna tauwe iyatu, ulawenna tauwe. Tapi kalau hanya membalas kebaikan dengan kebaikan, balas budi namanya. Ina parelluna he, ati mapaccing, ati macinnong. Hadirin yang dimuliakan, itulah akhlak. Nah, terakhir Bapak Ibu sekalian, apa yang bisa kita lakukan buat almarhum terhadap keluarganya? Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, adakah jalan berbuat baik terhadap orang tuaku yang telah meninggal?" Faqala, "Na'am, masih ada. Pertama, as-salatu indahu." Illa dua. Jadi selesai salat, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Baca Al-Quran, setelah itu, ikua teppa-teppai baca Al-Quran, kurinya malebbi'na almarhum. Sebut namanya, insya Allah sampai pahalanya. Wedding ga ye pura amala te, wedding ha. Sedangkan de nahaji tauwe, wedding pahaji, itu namanya badal haji. De najokka umrah te nasaba mateni, boleh dibadalkan, diumrahkan. Sedangkan ibadah haji, mappammula niat dan segala rangkaian rukun wajib dan haji yang dilakukan atas nama orang meninggal itu dibolehkan oleh Nabi. Ya, massidekkaki untuk almarhum. Yero silopolo sahabatna yangga itu mappedeceng ri tomatoatta. Makanya maka Nabitta, amalan yang mengalir walau orang sudah meninggal di antaranya adalah orang yang mengajarkan ilmu. Man allama ilma, man ta'allama ilman, yang mengajarkan ilmu. Namo mateki, tapi anak gurutta naamalkan iyaro, pura ipagguruangi mengalir pahalanya. Yang kedua, orang yang menanam pohon. Siapa yang menanam pohon ini? Mateni to petanangie, nengka mopi po kaju-kajunge, mengalir pahalanya. Imma buana nanre tauwe atau olokoloe, mengalir pahalanya. Yang ketiga, menggali sumur. Selama uwai ero napake tauwe, mengalir pahalanya. Kemudian orang yang membangun masjid, selama masjid dipakai mengalir pahalanya. Wa warratha mushafan, yang mewariskan mushaf. Masagenaki telli Al-Quran, lalu kemudian diwakafkan, disedekahkan atas nama almarhum. Selama Al-Quran itu dibaca, mengalir pahalanya. Itu namanya warasa mushafa. Ya. Au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mauti, atau yang meninggalkan anak, anaknya mampu mendoakan orang tuanya sepeninggal orang tua. Inilah kita harapkan, Bapak Ibu. Mateki tapi paddimonritta, alhamdulillah, anatta madeceng. Nasaba engka to kejadian, orang tua meninggal. Mega orang perannya ruku siaga. Saya masih ingat karena orang itu sering bicara sama saya. Ada cincinnya mahal, ada rukonya dan sebagainya. Tapi yang mengherankan, ketika meninggal, setelah dikubur, hartanya sudah dibagi sama anak-anaknya, tapi engka inrenna, de' mana gaga anakna lo pajang. Padahal pura manenni bagi agaga. Namega mui agaganna ibage daripada inrengnge. Ko dimonroi, bennengngero anak makanja tentu makkada, aja sana tabage waramparangnge, paleppa mani yo inrenna tomatoe. Na iya mega kejadian makkokkoe, Bapak Ibu. De'paha namate tomatoanna te sisala ni gara-gara waramparang. Coba. Makkita mata. Ena tu nampe ajarkanlah aki diri kita, anak kita, kesederhanaan dalam hidup, berusaha mencari yang halal, iya muna halalae nariala, insya Allah tenang hidup kita. Hadirin dimuliakan Allah, kesimpulan bahwa apapun yang terjadi dalam kehidupan dunia ini, pada akhirnya nanti kita akan meninggal, maka persiapkanlah diri kita menghadapi kematian itu. Saya doakanlah semua Bapak Ibu sekalian, semoga semuanya insya Allah husnul khatimah. Dan akhirnya mari kita mendoakan almarhum. Mudah-mudahan dengan doa Bapak Ibu sekalian menghantarkan almarhum dalam ridho Allah, sehingga sininna atassalanna riaddampengi ri Puang Allah Ta'ala. Sininna amala-amalana itarima ri Puang Allah Ta'ala. Seluruh keluarga yang ditinggal diberi kesabaran. Dan kita doakan insya Allah almarhum nantinya masuk ke dalam surga bersama kita semua. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Waghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqqihi minal khataya kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas. Wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi. Wa qihi fitnatal qabri wa azaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna wa li jami'il muslimina wal muslimat. Rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.